sobrai nang o jora sung bai tong di puilani simi paithak jora sobrai nang nungya nograi ni tong sung sini bokok pabida Tripurani bagai sung khadumani pandawa sobrai nang nungya nograi ni tong sam kai sobrai o Tripura ha ganangai sini boroi rok busuk satok pitok khlai tongjak mawo bonang sobrai nang arsibat khlai di sobrai nini yagrani yakbai khlaiye pabitani langmano nang gothar kuboi khlaiye kaithor nini thani yasak di o sobrai sung khakhambo sung nono sung suri sano sung boroi bodol logongai buma bodol logongai sobrai nang chini suri mano nai khlai di sobrai pabitani nokhungwabo hamari kuplong khairi di apakai thor maya ganang sobrai tini ha ganangai pabita hai khlai tongjaknai bororok no bo nang asibat khlai di sobrai bongni langma rok no nang gothar kuboi khlaiye nini thani yasak di sobrai जों ताम हिने सुरिनाय जिखन सा सुरि मासिनि sobrai jisuni mungbai apakai thorno yasak thong हिने सुरि सा नंग